Ce soir, quelque part après minuit, les lattes du plancher se souviennent de chaque pas et les murs de chaque murmure. Moi aussi, je me souviens. Une forêt retenait son souffle sous une lune semblable à une pièce usée. Les feuilles tournaient leur visage vers la lumière pâle. Même les insectes cliquetaient plus doucement, comme si la nuit avait demandé le silence. C'est là que j'ai rencontré un lion. Il ne rugissait pas, il n'en avait pas besoin. Le pouvoir, lorsqu'il est réel, ne s'explique pas. Il reposait dans un creux d'ombre, les yeux à demi clos, comme reposent les vieux rois. Lorsque le royaume a appris leur nom, autour de lui le monde se rangeait avec précaution, comme de la verrerie sur un navire. Puis quelque chose de petit entra dans la page. Une souris, à peine plus qu'un battement de cœur avec de la fourrure. Elle avançait comme une question qui refuse de partir, recousant les hautes herbes à une obscurité plus dense. La fin est petite, pensa-t-elle. Mais elle tient ses promesses. Elle grimpa là où des miettes de soleil étaient tombées et avait refroidi, couru sur la patte du lion, comme un enfant glissant la main sur le vieux manteau de son père. Curieuse, sans crainte, ignorant les histoires tissées dans le tissu, la patte tressaillit, le monde changea de tonalité. D'un geste sans hâte, car le pouvoir n'est jamais pressé, le lion referma sa main sur la petite vie. La forêt inspira. Quelque part une branche oublia vers où pointer. Petite, dit le lion sans bouger la bouche, car parfois une pensée est plus brillante que le tonnerre. Petite, audacieuse et imprudente, la souris trembla, mais trouva sa voix. Monseigneur, je ne voulais aucun mal. Si vous me laissez partir, je vous le rendrai. Rendre. Un mot bien mince à offrir à une montagne. Le lion esquissa presque un sourire, comme le font les vieilles statues lorsque la lumière se déplace. Dettes et faveurs sont les monnaies des grands hommes. Que peut rendre un grain de crépuscule à la nuit?
clémence, comme la pluie ne demande pas la taille du champ. Il ouvrit la main, le petit battement s'enfuit, retomba dans le tissage de l'herbe sans se retourner. Car la gratitude court parfois plus vite que la peur. Les jours passèrent semblables les uns aux autres. La forêt répétait ses répliques et les disait bien. Des hommes vinrent, ils apportèrent des cordes, du fer et l'idée que tout appartient à quelqu'un, si l'on peut l'écrire. Ils tendirent un filet comme une opinion discrète sur un sentier que le lion empruntait lorsque l'air avait goût de pluie. Il y entra sans cérémonie. La dignité n'est pas une armure, c'est une posture. Les cordes chantèrent leur mince victoire. Le sol écouta honteux. Il lutta et la forêt secoua la tête. La lune monta d'une marche sur l'escalier des nuages. Au loin, un petit souvenir sentit le fil du monde se tendre. La souris s'arrêta, comme si la nuit avait prononcé son nom. Elle suivit un son qui n'en était pas un, comme une boussole suit le chagrin. Là, une couronne tombait dans un enchevêtrement. Un roi étranglé par une leçon qu'il n'avait pas choisie. Elle fit ce à quoi servent les dents. Une corde n'est que de la patience stressée. Le lion se leva, la forêt inspirant. C'est son, le plancher se souvient. Et les murs se souviennent. Moi aussi je me souviens. Si tu portes le pouvoir, ouvre-te. Si Dieu porte la petitesse, aiguise ta clémence dans tout le gain. Quête la forêt où n'ayant laissé meilleur de qui ne l'a trouvé.
Il était une fois un été qui faisait semblant de ne jamais finir. Une cigale chantait comme si le temps lui devait l'éternité. Elle jouait du violon sous le soleil, chaque note une petite promesse d'oublier demain. La fourmi passe de la poussière sur les épaules, de la nourriture dans les bras, du silence dans le cœur et de la foi dans la marche. Elle entendit la musique et sourit sans s'arrêter. Elle construisait un avenir que personne d'autre ne pouvait voir. Il rit. Pourquoi être si sérieux? Elle répondit sans lever les yeux, parce que l'hiver se moque bien de ta beauté en juillet. Il continua de jouer, car la joie sonnait pour lui comme la vérité. Mais la vérité est aussi une ombre, elle bouge quand la lumière change, et la lumière change toujours. Quand l'automne arriva, la cigale place la poésie. Quand l'automne partit, elle place la solitude. La neige tomba comme un silence qui apprend à parler. Le violon gela dans ses mains, la terre devint de net, il n'y eut pas d'applaudissements, seulement le battement du regret. Elle frappa à la porte de la fourmi. Vieille amie, dit-elle, j'ai une chanson, mais plus d'endroit où la chanter. La fourmi la regarda longtemps, ses yeux étaient de petits feux. Elle ouvrit la porte, à moitié seulement. Tu as chanté quand le monde était chaud, dit-elle. Maintenant, tu peux te reposer jusqu'à ce qu'il se réchauffe à nouveau. Elle posa un bol de grains entre elles. La cigale ne mangea pas tout de suite. Elle écouta seulement le son d'être pardonné. La cigale dit: je croyais que la vie était faite de musique. La fourmi répondit: elle l'est, mais quelqu'un doit aussi porter le bois qui permet à la musique de survivre. Elles restèrent ainsi des heures, deux âmes qui avaient été à la fois justes et injustes. Le feu entre elles était petit, mais l'espoir l'était aussi. La première fois qu'il réchauffa quelqu'un. Les années passèrent, les saisons enseignaient la même leçon, dans des langues différentes. La cigale travailla désormais. Elle bâtit des caves, épargna des graines. Mais chaque nuit,
elle jouait encore. La fourmi vieillit, c'est pas ralentir un jour. Elle entendit de nouveau la musique au loin. Ce n'était plus un chant de jeunesse, mais de gratitude. Elle sourit, la cigale chantait enfin la vérité. Toute joie n'est pas gaspillage, tout plan n'est pas sagesse. Il faut les deux pour rester humain. L'hiver revient comme toujours, mais cette fois la cigale n'eut pas peur. Elle avait du bois, elle avait de la nourriture et un petit souvenir de quelqu'un qui avait cru au travail plus qu'à la beauté. Elle s'assit près de la fenêtre, joua une dernière note pour la neige et murmura: le temps ne pardonne pas, mais il enseigne, et apprendre est une autre forme de rédemption. Les chants sont maintenant silencieux. Le violon repose contre le mur, quelque part sous la terre gelée. Les graines de la fourmi attendent. Quand le canteur